the best weapon iti crisis, especially national issues problem, is prayer and fasting. Wala na hong iba na solution na ginawa ng mga anak ng Diyos, especially iti corporate, wano problema da iti national, wano iti nasyon da mismo. And adadagay na takal tayo ijay nga, ano ti saludsod, jay panunot tayo. Kas ano dito ibagbagan ni Joel nga, repentance ken fasting nga, agraman dagiti agpaspasuso, dagiti aghanhanimon, kakaskasar, as ano nga fasting piman dagiti, ubing, as ano nga fasting dagiti ubing. Yeah, there's a lot of questions, mabalingain may ijay kapanunutan tayo, and I'd like to, again, revisit, napintas nga, step by step, masuro tayo daytoy, because awan mo ti overnight nga, maamuan ti amin. Nga dadag ito da proseso nga dumalanan tayo. And this morning, I'd like to share the 3 types of fasting. Yata, haan nga amin, kaya dang sumabay nga kaslad, DJ inararamid, paki-flash man. There are 3 kinds or 3 types of fasting. One is the absolute fasting. 3 days, no food, no water. Of course, aduti madung parang nga theology ditoy, kandi yan ay aspeto iti medicine, ngam adda nangar-aramid. Pangalawa is dijay normal fasting or danum lang. Mabalin nga more than 3 days, actually up to 40 days. And the other one is the partial fasting, or sometimes they call it Daniel's fasting. At kitaan tayo nga mapicture tayo ditoy, dijay mabalin tayo nga aramiden, because naduma-duma diyan na isaad tayo, iti physical nga bagi, we have health concerns, sa pulan ti ma-check up iti doktor, at dapat na iti nasalun at met nga as in, kaya da nga orehang ag-inom ti danom ti may isang aldaw, 2 aldaw, makaslakin ni Moses, kaslakin ni Elijah, kaslakin ni Jesus, talulaeng ti taod ti daga nga nakaaramid ijay. Ni Elijah, ni Moses, kani Apo Jesus. Iyan ay normal fasting, dahil dijay danum lang or liquid. Nga nararamid mo't lang dagiti mo nga adipon ti Apo, may nga some of them mabalin nga experimental, but they experience healing, physical healing, breakthrough. And dahito yung maikatalo, iso di partial or Daniel's fast. So ti adalan tayo man tatangag sapa. Salamat Ama with these types of fasting, Lord God, mabalin nga isusuro na kami, turturong na kami, iti nananayan nga naununag pa'y nga panag-sirbi kang ka. Kamang mi kasin din awak mi, agraman dagiti buy-buya ti live. As we hear your word together, speak to each one's heart, in our spirit, Lord God, that enjoyin mi, nyaman nga journey nga isurum kinyami, babaen ti panagkararag, panag-ayunar. Help us to see the what, see the how, and see the when are we going to do it.
Agyamang kami apo, ikamang mingaro din awa kami, sikat imang dalus tumong galmay sa kinyami, as Lord, lukatan mi dagiti puso mi, nga awatan mi dagiti nga sasaw. We bless you, mighty living God, in Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan tayo man ti Diyos, maminsan pa. Hallelujah. Ni Joel, ni Isaiah, chapter 58, makita tayo diyan ay panang-encourage ni dagitoy da nga adipon ti Apo to do the same, including Esther. Nyang adupi man dagitoy haan nga dagdagos nga makasabay. Nya taday ti kathaan met nga dagdagos nga overnight nga maging lifestyle jay tao. Do dinisign ni Apo Dios daytoy nga bagi tayo nga agbalin ko mga lifestyle tayo ti panag-ayunar. Just a review. Anya ba ti kayat nga sauen uno diferensyan ti prayer and fasting? Prayer, this is the right communion or communication with God. At nang sauen, jay handlang nga makitungtong, makisao, nagapuda ito jay sao nga, petition. Ag-petition, ag-request, ag-ilay down, ag-ikamang iti Diyos. But it's a two-way communication. Hala nga ikarkararag mo no kaano kang agkasar no sinot asawaem, dungeg tayo met no anya ti kunana no kaano tayo nag-asawa. Lakas jay tikat lang. Same as true. Iti anyaman nga arami ikarkararag tayo before the Lord. Kapag ka hindi natin inalaw ni Apo Diyos nga agtimok or no maminsan agtimtimok nga ignorant tayo na kuntinto tayo nga tayo laang tinagsao, that is not prayer. That is not communication. We are just talking to God. Iti fasting, pasit ti prayer, ti fasting, dahito DJ, kung nata yung, this is the willful abstaining from natural or physical pleasure for spiritual purpose. Naadal tayo idi previous nga ti ka nang runaan nga struggle ti tao nga lablabanan nga pleasure daytoy nga lasag is makan. Ti makan gami nuno daytoy ngiwat tayo narwam ngay nga at dati pauneg wenno ramanan na every 2 hours. Hanpay nga rod nga kakanta, sinudihan lang nga ramanta, lamon. Nya. So, nasuro tayo nga mamin-enem nga mangan. Mamintalo di jay lunch, breakfast, lunch, dinner, tapos in between nga merienda. No di jay din naging lifestyle tayo for the past 40 years kas pangarigan, uno 30 years kat diyan ay everyday nga inarar-aramid tayo, talaga nga struggle tayo, no i-apply tayo, oray diyan ay Daniel's fast. Or partial, ngam no malampasan tayo diyan, ka-enjoy. Like for example, si kadya tao nga awan ti aldaw nga nga agmerindaan. No irugi tayo nga, sige fast tayo man. Uray di merinda lang pa ti ikatem. Uray mga kamot laeng ti breakfast, lunch, dinner. Ngem kahit irugi tayo laeng nga hanpay ikaten tayo pa ti merinda. O naman niya kaabay mo talo nga merinda. Already siya laang pay. That is already fasting. Walang pay lang tidad mo, nagrigat Hindi, merienda lang naman Tapno makarugi. O sige, no medyo struggle tayo pa. Uri, may isa lang ang merienda.
Ura jay midnight snack pa iti katem. Kahit yun lang muna, isang buwan, or 21 days, na wala kang midnight snack. Di jay breakthrough di jay yun, maaramid tayo in 21 days. But, no kayat mong unugan pa'y, tanggalin mo lahat ng merienda. Uri mga ano ka. Uri inapoy, tagsapa, inapoy manunti lunch, inapoy manunti rabi. Tanggalin mo yung merienda. Considered fasting na yon. Na marami tayo diya for a few weeks, adi, patadtadaman tayo, pasay-sayatan tayo. Baka mabalin tayo nga, agbawas ti may nga meal. Ay nga masapol bawasan. Imbis nga nayunan, ta pumigsang agkararag. Ti rason, the definition nga rod ti Bible, iti fasting is focus. Maka-focus lang daytoy nga lasag, daytoy nga bagi, daytoy nga tao. Iji communication na kini Apo Diyos, no idinay na pay di jay bagi na. And so, mabalin nga duwa. Kat, no, main-enjoy mo. Sila kada Sir Alfred kini Ma'am Irene, andang breakfast. Mga dalaangan, no? Alauna, no? Alas 12, minsan maladaw pa eh. Alas 3. Kung naman dyan kaabay mo, kayam di dyan. Medyo, ansangot ah. Kaya, nung mabalin tayong aramidin di dyan, considered nga fasting. Ang tawag dyan minsan yung nauso ngayong term na intermittent fasting. Ngam no kaya tayo aramidin dagiti champion, dagiti beauty pageant, beauty queens, omad, 1 meal a day. Uy, sobra mo tunday ta. Haan tahabumot nga aramidin di for lifetime. Aramidin tayo laang DJ, duration iti, o na tayo nga fasting tayo. Oh, baka mabalin tayong agree, kas pangarin, agtulag tayo tata. And I was, to God be the glory for the past weeks, ikarkararag kumot, dahito diya intid ni Apo Diyos nga message for us, dahito nga naglabas nga Domingo, and I believe until next Sunday or one more Sunday. Makikita nga the Lord is leading us to do fasting as church. Baka babalin tayo nga erogino bigat. Ngam, mureta maawatan tayo pa eh. Natanuhan tayo nga tsamtsambaan laeng, baka kas pangarigan. Irugi tayo no bigat. And I am pleading to you. Adakin niya tayo ito'y siguro ti kaya nati 10 days. Kaya nati 21 days. Baka kaslaki ni Pastor Edgar nga nakaya nati 40 days. Danum lang. No kitam ni Pastor Edgar tata, nagdiso tingilaw kasla nga matumba. Ngam inmabot iso na ti punto nga makakita ti the term ti Bible dita the unseen world, or what is happening in the spiritual realm. Dahito iti rason no apay nga dagiti maka-encounter ti intervention ti angels, gamin ti aggubgubat dito'y daga. Haan nga ni Apo Diyos
ken demonyo. Demonyo ti kagubgubat na angels. Ket ti pangalalaan dagiti angels ti pigsada tapno malabanan da dagiti demons ket dagitoy kararag, panag-respond, panagtulnog, panag-fasting dagitoy anak ti Dios. This is the very reason 6:12. We are not wrestling against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness, dagiti demons, and spiritual host of wickedness in the heavenly places, ije tangatang. Now, kas ano tayo nga mailak, kas ano tayo nga maatiw, kas ano tayo nga makumbat, dagitoy, nga demons, no dijay tiyan tayo mismo, kathan tayo nga makumbat. Dahitoy ti direct nga sungbat ni Jesus di sa ludsod. Dagitoy the disciples na, Lord, tatay mi pa nga kumkumbatan di jay na demon possessed, na demonize. Apay, Matthew 17 verse 21, apay nga haan nga pamanpanaw. Una ni Apo Jesus, because of your unbelief. Ngam kabigatan na, sanan to yung kararagan, tidubgar na, pinmanaw jay sa iro, kabigatan na, idi, ag-breakfast da. At dati naturod nga may isa nga apostol, nga disciple nga nang kuna, Apo, medyo nang pabain ang kami di kalman na. I mean, una mga inted mo amin kinyami itipan na kabalin. Tapno tubngaran mi dagitoy problema, agraman dagitoy demonyo, hanmi nga mapapanaw mo ti jay. If I may amplify the answer of the Lord, ganang kunaan na nga, this kind of sickness or no problem cannot be solved only by fasting, by prayer, and fasting. If I may amplify that, kunana, na kayo kat numot gamin nga kanayon ti ikan ti tiyan niyo. Puro kayo tilapia. Ang gantat ka, nabubusog kayo. So, napupulatan di jay pipe, jay blessing ni Apo Diyos, kanayon nga dagtahan nga agbalbalyo, jay blessing ti Apo, anytime lalabas yan, ngam kas ano nga rumuar di jay nga blessing ti Apo, kapag ka yung pipe is barado. It needs cleansing. But anyway, sublihan tayo diyan na text tayo. Pantayo kini jay types of fasting. Sublihan nak dagiti niya. Apan tayo jay partial uno Daniel's fast. Ada problema man ti ili. Ngam let's read chapter 10 iti book of Daniel. Ada ti problema ti ili, handa nga amuno niya ti aramiden da. Una na, in the 3rd year of Cyrus, king of Persia, verse 1, a revelation was given to Daniel, who was called Belteshazzar. Its message was true and it concerned a great war. You know, Israel tatakot do medyo kumal mabasit, pero grabe DJ, gubat nga, nangyari for the past few days. Ang kuha mo, how true it is, accordingly, in nga itong ti ima dagito'y Philistine nyo, DJ, ag-ceasefire tayo. With condition, unan mo ni Netanyahu, okay. Kalpasanda nga, inbaga nga, nag-agree nga ceasefire pa. Dapay laang ti missiles natin mayab. Talagang pakiramdaman pa rin.
And maulit-ulit daytoy iti history ti Israel nga kanayon nga adati mang raraot kinyada. Na adal tayo previous, the only or the best weapon nga inaramat dagitoy nga Israelites is fasting. During the time of Jehoshaphat, napandapay, nakisango. Physical nga gubatan. Nakunan ni Jehoshaphat, their king. Ag-ayunar tayo, ha? Kas, ano nga, makigubatin na bibisin. Mabalin nga daya, sa lunsod. Tayo. Amoy ba nga ti tao gayam, dinisign ni Apo Diyos, kalpasan tayo nga mangan. Nangan tayo, di umunag. No umunag di kinan tayo. Magiling ti daduma. Habang magilgiling, mairurugi nga magilgiling, after 12 to 14 hours, nga awan ti imununag ijay ngiwat tayo kas pangarigan. Tadiyay jay last take in tayo nga food. Naglabas ti 14 hours nga awan ti imununag jay ngiwat mo. Adda ti hormones ti bagi tayo. They call it ketosis. Nga iruginan nga agbirok ti kanan na. At ti umuna nga biktimaan na wala man di kaabay mo taba. Irugi na nga kanan. Lagi di na i-deposit. Umano nga taon nga anpay nga naglabas gamin ti 12 hours kat umunag man. Sige, makabiti. Umanot nga layers. Ijay pa'y laang blessing di jayon, agkaros. Kat mangan ni ketosis, iso nga jay tao, haan nga matay, napigsapay lang. Napigpigsa. Apay nga maululaw akong tibisin ko, haan mo nga bisin di jay, kung naman jay kaabay mo, okong mo lang di jay. Taday ito'y gaya mga bagi, itiril bisin wano hungry. Look at Matthew chapter 4. Matthew chapter 4 verses 1 and 2. Dahil diyan ay, in mind ni Apo Jesus titidaga to set an example. Look at verses 1 and 2. Then Jesus was led by the Spirit into the desert, to be tempted by the devil. After 40 days and 40 nights, dahil nagfastingan na, he was hungry. Nabisin laeng, idi ika 41 days. Kita man dahil kaabay mo, no, agrupro pa nga nabisinan. Kat no nangan tayo di kalman, nangantayo mo't day ago. Kat adda marikrik na mga sabali tatta. Kaslahang nga kondisyon di bagita, kaagbirok ti malamon. Irason no apay nga, adadagijay nga, umay nga karirik na because dijay ay narwaman tayo. Ngahan tayo nga na-overcome. Kaya nga, the willful abstaining from natural or physical pleasure for spiritual purpose. No lumampas ka ti 41, hindi na fasting yon. Starvation di jayen. Mangrugiin nga ti kanen ti bagi kat di jay lasag. Hindi na tama yon. No jeta ba, adi mayat. Hello? Ag-search kayo ti internet, anya ti kapardasan to lose weight. Duhaan nga di ti purpose. Iti fasting. There's a blessing on it. Ijay pala ang kitang-kita mo nakamulagat nga bendisyon ti Apo.
makaros dagihan nga dapat nga adda uneg tibagi tayo. At anyway, let's see Daniel chapter 10. Adati problema, gubat nga sangsangon. Nyati aramidan tayo. Verse 2, at that time, I, Daniel, mourned for 3 weeks. O naman di kaabay mo, 21 days. Apay nga basit. Apay nga 1 lang. 21 days. Ayan. 3 weeks. Una na, I ate no choice food. In the other translation, desirable food. Ada ito'y pleasant food. Anya dagito'y kanon tayo nga masapol nga adadta every day. Kapag kainiwasan natin yon, considered fasting. Ibasol, hanlaan nga jag takaw, hanlaan nga jag patay. Ngam, coming before God, na adult niya, Joel chapter 2, verse 12. Return to me, saith God. What is the pamuspusan? With fasting. In other words, kasla nga kung kunan ti apo hanga kasla, kung kunan ti apo ta nga, come to me with an empty stomach. Di magbagana. Karkaroon nagkakaimas nga sida awan ti ganas na ti bulalo no awan ti inapoy. Awan ti ganas na di fried chicken no awan ti inapoy. Di ba? Dagijay. Desired food. Hanamat nga ibagbaga nga dijay kat ikataman the rest of your life. Dijay kat dijay i-consider tayo nga haanpay nga sagidan kas pangarigan no dijay man. Dijay mang punpun naklaang dahi nga lasag. Kat dinisisyon nga, Lord, kahit kuman nga ag-fast for a day. Kat escape ampay diyay. That is considered Daniel's fast. If you go for 2-3 days, napinpintas manan. At adoti karusan ni kitosis nga taba. Iso nga kunanad to'y, I ate no choice food, no meat or wine, touch my lips. I used no lotions at all until 3 weeks were over. Wow, 3 weeks, 21 days. Pengahangan ako sa lotion, uno lana, uno. Kasi nga, kapag ka nagfa-fast, yung mga desirable food, talagang agbaloy for a while, di kudil nga hanga narawam. Mabalin nga agkurutrit basit, kat lagi dado matapal-tapalan datap no han nga madlaw. Pero nag-decide ni Daniel, wag na muna yan. Wag na muna. Amoy jay narami ni Daniel nga kasjay. Because of that. Look at verse 7. Ituloy ito yung verse 4. On the 24th day of the first month, as I was standing on the bank of the great river, the Tigris, I look up there, I look up, and there before me was a man dressed in linen, with a belt of finest gold around his waist. His body was like chrysolite, his face like lightning, his eyes like flaming torches, his arms and legs like the gleam of burnished bronze, and his voice like a sound of multitude. I, Daniel, was the only one who saw the vision. Aduda mo't ti kakaduhan na, apay nga ni Daniel lang tinakakita ijay nga sirmata. And minsan, kahit sa loob ng mga pagdayawan, wano simbaan, wano churches, adadagit agbaga nga, apay nga, medyo baka pa, boring nga di worship. Ang kuha nga, mariking nga di dyan ay alive ngay.
Ang ko nga marik na, di jay presensyan ti Apo. Ang ko nga marik na, di da song leaders. Mabaling adatimang, kasi tirik na. But, haan nga mo ti ado, the same congregation, the same service, adatimang ibagbaga nga, wow, grabe, nakita, grabe nariknak, naawat ko di sagid ti Diyos. Apay nga isuna nga ikat naawat na, nasagid na. Why the others did not? Nga kaslaki ni Daniel. Maybe this is, halang nga wake up. Reminder amin kinyat ayo. No tayo di jay kaslalim mabay di jay panagtayab ti worship tayo nga individual. Parang you are doing it for the sake of schedule na lang. Hanmon nga ma-enjoy, hanmon nga kaslang nga awan di dyan ay breakthrough nga marikrik na. Maybe high time for us to seclude, to respond. Because fasting and prayer is a command. This is not just a request. Bilin ti Diyos da ito'y. Kat kunana, I was only the one who saw the vision. The men with me did not see it. Kunana ti verse 8, I was left alone gazing at this great vision. I had no strength left. My face turned deathly pale and I was helpless. Talaga nga physically, mabalin nga, maapektaran, kumapoy for a while. Ijay duration iti nag-fastingan na dijay nga tao. Then I heard him speaking and I listened to him. I fell into deep sleep, my face to the ground. Amo yun, dahil iti adutihan nga makaik-experience. Yung malalim na tulog na kung saan makakarinig tayo sa Diyos. And touch me and set me trembling on my hands and knees. He said, Daniel, you are highly esteemed. Grabe. Irmiti, pagragsakan ti Diyos sa mga taong anak ti Diyos. Saan nga dagi not the pagans. Dagiti followers of the Lord. Kat kunana, Daniel, you are highly esteemed. Consider carefully the words I am about to speak to you, and stand up, for I have now been sent to you. And when he said this to me, I stood up trembling. Medyo tigtigirgirak ni manggag ko dahito. Kasdaaw, nga garaw ni Apo Diyos. Kasdaaw, grabe. Kadag ito estudyante nga na-awardan, inyawag na tinaganda nga, kunada, first honor, so and so, pirmi tiragsak da. Nadaman ti ka, mayatan nga denggen ti tao, ito'y dagakan ijay langit. Kat jemang kunaan, manggan tayo ti timok nga kunana. You are highly esteemed. Puro siya tatak lang nga mawawatan. Na minsan, parang payman ni Bishop Dan Balais ti IFP, ito ang irony, maaring lahat tayo nananalangin patungkol sa ating bayan, sa ating bansa. Paano ba natin harapin or hinaharap ang mga pinagdadaan nating pagsubok ngayon? Ito ang irony, kunana, ng mga nananalangin. Hindi lahat nakakarinig. Not everybody can hear. Because everybody might praying, but do not fast. Sabali, malalim ho kapag ka i-include tayo di ayunar. Because fasting is the most important aspect in prayer. Pasit na.
Dijay. Apay nga, pirmi nga makaya-ayo. Beloved nga kunan ni Apo Diyos kini Daniel. Ada tinaramid ni Daniel. Anya tinaramid na, ije verse 3, I ate no choice food. In short, fasting. Ije duration nga 21 days. The congregational. And I believe we need to respond to this. Ije 21 days. Han nga masapol nga kaslati adu kinya tayo tihaan nga makasabay ije 3 days, 10 days nga agrogi pa ije 1 day. Okay lang 'yon. Okay lang 'yon. Yung baka mabalin tayo nga ag-calendar. Irugi tayo no bigat. Ag-count tayo ti 21 days. Starting tomorrow, agtinag dijay iti June 14. Baka mabalin tayo nga i-calendar. Agpili tayo ijay nga aldaw. Maawatan tayo dijay at dati anayin na, dijay adda trabaho na, dijay addanti nakakalendar nga aramiden na. We will consider that. Ngam ijay uneg ti 21 days. Baka adati mabalin nga ag 1 dayan tayo. Santo the following week kat 1 day manen no iso. The following week kat 1 day manen no iso. Or, dajay pulushan nga ng padpahadas kat as the Lord will lead you. Starting tomorrow, no merienda. Next week manen. Siguro in 1 week time, kapag ka no merienda, ano kag merienda? Duwa nga plato nga malakong tikanak tatata. Tapno uman anay ang gana lunch. So nga, habang mangmangan tayo ti breakfast, panunutan tayo ti lunch. Gamin lumagto tayo. Okay lang yon. No dijay na mabalin pa yung aramidon ti tao. Yung tapno mairugi. And let's consider, kunan ni Daniel nga, I ate no choice food. Anya dijay choice food. Anya dagitoy da ibagbagan ditoy ni Daniel. If we will look back, ije chapter 1, inurit lang ditoy ni Daniel. Ije chapter 1 dito the time nga maproblemahan man ni Nebuchadnezzar, the king of Babylon. Kasano tayong sulbaran ni aduti makitkita nga problema nga ma-encounter tayo. Baka 2-3 years from now kat lumubog dagitoy kastoy nga islands tayo. What shall we do? So, kasapulak iti wise men, kasapulak ti advisors, kasapulak ti masisirib nga tao ito'y pagarian. And to cut the story short, adu da tinapili na filter na screen, may isa ka dagijay da, nakita da nga qualified ijay kat ni Meshach, ni Shadrach, Abednego, and Daniel. So, actually, sino katanda tinaganda? Yeah, that is not their original names. Babylonian name dijay nga insukat da. Kaslangay kinyatayo nga Pilipino nga apo. Ni Pedro na panja Amerika din nagsubli Peter. Ikaruba tayo nga naganakat maning bato din na pan Amerika pagsubli na Manistone. Medyo nagbaliw. Kasi part of colonization diay kapag pinapalitan ang literature, pinapalitan ang pangalan, gamin at dati declaration nga mangyari ijay. But anyway, sino katanda tinahagan dagito nga upat. Ngam kunada sige we will respond to the king. So idinapanda kunanda ito'y trainer da sus. Dagito'y nagtataraki nga napili, na filter. So irogidan di dyan ay training, irogidan di dyan ay facilitator nga mang i-orient kinyada. Nagsao ni Daniel,
with his 3 kakailyan, kat kinunana, ije verse 8, but Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. Diya desired wano choice food nga ibagbagana. And asked the chief official for permission not to defile himself this way. Kuna na verse 12, please test your servant for 10 days. 10 araw lang, sir. Give us nothing but vegetables to eat and water to drink. Then compare our appearance with that of the young men who eat the royal food, and treat your servants in accordance with what you see. So he agreed to this and tested them for 10 days. Takapulungal daw lang. At the end of 10 days, they look healthier, better nourished. Sino di? Leo, may kamanbit. May. Dati ni Brother Leo, maamuyo mo niya. Orahan tayo nga ipakita diya butyog na. Awanan. Manungal daw ka nagkasi? 12 days. Kano ka nga nag-break? Nag-break iti Wednesday. Water only. Ngam ituloy na nabigat niya. And look at him. Grabe. May inggit ang arod kinyana. Gamin, karo ngamin may ati aura na. Di sikat na nga i-complain na. Naawan. Kunanda ito'y, after 10 days, uray na tangkandanom lang, sir. So, nanganda. Haan nga danom lang. Kumain sila, pero gulay lang. Kung naman dyan kaabay mo, awan sagpaw na. Thy food is thy medicine. And so, di inaramid ni Daniel, na after 10 days, so the guard took away their choice food and the wine they were to drink and gave them vegetable instead. For this, verse 17, for this 4 young men gave knowledge and understanding of all kinds of literature and learning. And Daniel could understand vision and dreams of all kinds. You know, that is the key. Di tulbek. Ado kinyato iti agtagtagay na kaagsapaan. Nagbirok tayo sino timang interpret. Sigaro tinagtagtagay na ipa-interpret mo. Hamad ang adakas. Ni Daniel, ti rason no apay nga, wow, ori niya tagtagay na tidaduma, he can interpret it. Siyempre, namot ang kalagan, di dyan kung kunada nga nagtaya dita. Ang nakakita 24/7, tapos niya nga tatirumar nga numero. Han nga dagi jay, ngam, dagito'y masakbayan. Anya ti dapat nga aramiden. Dagito'y tattao. I heard one of the naging lifestyle na ni Catherine Kuhlman, ni Miles Monroe. Dagito'y ag-fast nga, naging lifestyle da. Handala ang ag-fast no, overweight dan. Ag-fast da nga, in calendar da, at least thrice a year. Depende, 21 days, 10 days. Ngam aramidin da dijay nga lifestyle. Anyakit, experiences da, naglakad nga mabasa, naglakad nga asla di Ralph Mahoney, dat naminsan na napanan nga balay nga isuti ng ihawsan da kinyana, ijay gayam nga lugar, ijay Africa kat isuti kasla
haunted house nga, kabuteng da nga pagyanan ngem gaputa nga balit ta missionary dita nga agbuteng so anda nga inbaga nga haunted house ije da nga in house dito Ralph Mahoney ije maturog isunan ano ti istorya nga imbagbagada actually ije mangkayan I'm sorry nya ije mangkayan ije pastoral house tayo ije adu history na dijay and amin dagi pa pastor tayo ije makangkangeg da nga dati magmag na ti rabii and ay na ti makangganyo, itaya nga banda, ijaya nga nag-uplag nga ti maturugak. Takot, ang angawak isuda, sige, tano addaman ng timag na, dumawatak ti posporo. Awan mo't, marikriknak. Idi damo, ngam, idi, sumag mano nga bisita, adda. Amo yung pagka, umununag tayo, maging pasat ti biyag tayo, worship tayo ti prayer and fasting, maikat di jay buteng. Paglalalim pa yan, makitam dagi jay nga espiritu. Ni Ralph Mahoney, impaturog da, di haunted house. Marikik na magmag na, nagadunga din, nakasapatos nga, tok. Binmangon, apan nilukatan, di paglukat na, nakabutbutong ka nga rupat, nagsimagang. Pigatakatoy! May tiko na ni Ralph Mahoney, si Kalanggayam, insera na jarwangan. Di tao, nga sirmata, vision, yung future. Minsan, skeleton lang muna siya. Pero at least may nakikita tayong anino, namnama. Kat kunanad to'y, at the end of the time set by the king to bring them in, the chief official presented them to Nebuchadnezzar. The king talked with them, and he found none equal with Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. That is the original name da. So, they entered the king's service. In every matter of king questioned them, he found them 10 times better than all the magicians and enchanters in his whole kingdom. Wow. What a blessing. Now, aramidan tayo daytoy nga mapakuyugan ti kararag ken pamati. O naman di kaabay mo, faith sees the invisible. Ti pamati, karon na pakuyugan, iti ayunar, makita na oray dagitoy haan nga makita ti physical nga mata. Grabe nga iti problema di unag ti pamilyami. Kami nga di pamilya nga, kasalangay nga nga masulsulbar. Hanak pa'y samot nga iyan akot, di pamilyami kat. Kulutan ti problema. Anya nga ta solution na dito. We can see, faith sees the invisible. Dito'y madamang situation tayo, nga crisis tayo, nga ili. Or iti World Health Organization, kat handamot nga, awan ti direct nga maibagada nga solution. Ay, mayat ta, grabe, 2 days ago, di India, nakita yung ang kwamuno, nabuyo yung YouTube. Adu kinya dati, nang ala dagiti idols da, dagiti jujusan da, ingkabil da ijay plaza, santo da binuldoser dagiti idols da, ako nada, awan mo't gayam, day tanga jujusan, anamot nga insalakan da kami, manuti na tayo kinyami. Finally na-realize da, because India and China, dahito'y ti kaaduan ti idol. 'Di, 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 'di,
Dito'y Pilipinas, ti sumar saruno. Haan nga kasing idol da nga tawsan, ang gana koto, ang gana timel, kat judjusun da. Finally, in renounce da. I believe somebody or someone, believers from that country, praying and did fasting. No, mabalin nga dito song bat ni Apo. Mabalin nga haan nga vaccine tinsong bat ni Apo Diyos. Mabalin nga haan nga ivermectin tinsong bat ni Apo Diyos to solve the problem. Ngam, wow, breakthrough kinyada, na-realize da, hanggang nga dagitoy nga judjusan tayo, ti makatulong kinya tayo. Apod tako, dayawan da ida, dapay COVID laang kat han nga mga pumanpanaw ditoy. And finally, nagkaroon sila ng ganong desisyon. Baka mabalin tayo nga aramidin, I am pleading to you, starting tomorrow, mayat ta, at timang angot ti binggit tata, nga maybe by August kat ma-openan iti face-to-face ti eskwilaan. Selected laang, at least nagkakaroon ng at dadijay nga mairugi. Kat inayon tayo, dagiti prayer tayo. And so, no kuna tayo nga irugi tayo nabigat, applying Daniel chapter 10, adi kadagijay ag-decide, ag-end tayo unto no June 14. O tama-tama, June 15, birthday, kantaan nyo siya dito'y. Kantalaang. Anya nga isubliman ijay types of fasting. We can, as the Lord will lead us, mabalin tayo nga ag-decide. Anya ba jay, mabalin ko nga aramiden pa'y. Can I go partial fast or Daniel's fast? Manipod no bigat, nateng amin pa'y ti kanat. Uray, duwa nga aldaw lang. No di jay pa jay kayan ti bagi tayo. Mayat di jayan. No kunam nga, starting tomorrow, ikatek dagitoy merienda, especially chichirya. And kung naman di kaabay mo, and junk food. Ang mga fasting, haanda ito nga para ti Diyos, para kang ka, para kinya tayo. The very one of the purpose in doing such is for you. Haan nga para ti Diyos, at ti Diyos haan nga agbalbaliw, isuna ti jayan, di blessing na adadtan. Haan nga mabaliwan, haan nga mabawasan ng di blessing na kanayon nga agururay. Di problema lang, di dumalanan na nga pipe, kaano nga madalusan day ta nga pipe. So, if you go for normal fast, water only. Let's say, 1-2 days, if you can go 3. Pagdating ng tatlong araw, kaupat nga aldaw, hankan nga mabisin. Makaregain ka man ng strength. Absolute fast, medyo matindi ito, kasapulan nga, dati leading talaga ni Apo Diyos. Nga, i-consider tayo DJ salon at tayo because absolute fast is the book of Esther, 3 days, no food, no water. The book of Jonah, no food, no water. Ni Jesus, 40 days, chapter 1,
chapter 4, verses 1 and 2, no water, no food. This is para amin tinatayo. Kumusta? Dahil naglabas nga lockdown, more than a year, year and a half already. Ada dagitoy kaya tayo kumang aramidan nga mahaan nga naipatungpal, ada dagitoy laped, ada dagitoy kasla agparigat tayo nga kumalayat agparigat tayo nga maapiktaran di panaturog, di ay na-disturb tayo. Let's come before the Lord. Di ko na ni Joel 2 nga, come to me return to me, saith God, with fasting and mourning. At schedule tayo dito yung church every Monday and Saturday. I would appreciate it. Kadagijay ag-decide, let's say, kung mga ag-decide ka no bigat. Hanga pare-parehas diyan ay situation tayo. Ngam no ag-decide tayo 1-2 days applying Daniel's fast or normal. Ijay Monday or ijay Saturday, come and we will share. Anyat experience mo, anyat na encounter mo. Ikararag tayo. Gamin aduti sigurado nga lumabasan tayo tanga it needs DJ idea mo, uno experience na gito ng padas. Yan, no, si ka DJ, ay pinadas ko, ay kapay nga tanga. Kanayon nga, na alsum ijay ngiwat ko. Anak mo't nga lang ang timangga. Anya nga ta DJ, baka demonyo DJ, di paparorin tayo. Kaya, and then, ada dagiti, mabalin nga naka-experience, let's say, kung mabalin nga Wednesday ka, nga ag-decide. Nga medyo unag starting tomorrow, ang gana June 14. Kararag tayo matlaan, niya ti direksyon mo apo iti pamilya, iti negosyo, iti simbaan mi, di calling ko matani, kaslangay nga, nga limab ay tatan, kaslang awanan ti gagagayak nga mga rami jar aramidak, idi may excited no adati may involve ak ti ministry, tatakot awan nga eh. Na limamis di jay dati nga pudot jar aramidak. And you decide to soak. Aramidan tayo daytoy nga oray kanya-kanya nga ijay pamilya tayo, ijay balay tayo. And then, coming together, ijay Monday or ijay Saturday, depende ijay available time tayo. How I wish we can gather in one place, nga isuti aramidan dagitoy no adati leader iti may nga nasyon. Kuna na, sige, amin tayo. Yeah, they will gather in one place. With our situation today, han possible daytoy. So, aramidan tayo lagtay, di kanya-kanya tayo nga balbalay. And then, sa tayo to ag-gather, Monday or Saturday, depende di availability, or di 21 days lang. Mabaling nga na tagtaga-inap mo. Tan pa nga kasi nga kaklaro na niya ti message na, ground